Sale amar 48 saror 55 baror mane happy birthday, orthat Changma Hodai mane jonmodin palano upolokke ecche mane ei card mane hoda hobar hojoli gorillo, mane iyot ami bari tare huji, mane jat nei, jat nei, sini parongor. Te begottun age, te mor guru thakur, Pattobijit sir, aro madam-ore ju ju, jitene tuli salam gojoni. Te tar pore iyot amar high school-or headmaster sir-ore iyot ju ju, te iyot jabot boro boro suri sir-ore prai ek bojor mane iye, master sir-ore gojoni. Te iyot ta dagedi high school-ot je te iyot mane LDC, iyot tara iyot homework gojan, te iyot amar LPR sir, LMBA, iyot gojan, te iyot aro sir bekkunore sidu loga sugure presto gurinei, iye, sir lok bekkunore, te mor jara somoboyesi iyot sir dagedi bekkunore ju ju hojpana gojang. Te tar pore iyot mor je somoboyesi agon, song somajje, tarattun iyot hojpana dol gorong. Te tar pore iyot mottun boi jodi sigon tarare ashirbad, mukti boi ashirbad gorong. Te mui amar je Pattobijit sir-or 55 baror mane jonmo dinor upolokke hoyekkan hoda. Te ei jabot prai hoyekbar olo mane jonmo happy birthday palatte. Je dole dale jabot tar sigun obottun palei no paleyo, ikkunu te jodokbar olo palatte jabot dole dale gurinei subecha diye, moge boi ada duk ada ada gora docche gurinei mane palei jar. Te manjoreyo mane onek mane te upokar guri ejer ei jabot, mui je degong sunong mane iskulot do se dokke ba gorib guribo manjoreyo je sahajjo sombol gore, je sunong mui mane je dole dale tar je iskul. Te mui sunong prai te iskulot do mane hom oi tar mane mastoro jinghani hom mane absent thai. Senotte dole dale te ekko modern English school-ot te headmaster age. Te dole dale tar duty-gano mane te dole dale guri jar. Te ei jabot 55 bar je tar happy birthday pala. Onek bar aro mane pale ejer dole dale. Odon jittur mane jittur idot guri paro pai, tar bap mar ei sigon okto di ekka okto mane gorib guri he bap mar mane obab onoton guri soli geleyo. Je te bap mar nang mane jik bajenei guri, te dole dale je bap mar nang udei der, ete jokke sigon okto do hiju haju mane ekka gorib guri heleyo ikkunu dole dale gurinei gore gore, Bhogobane tare ikkun bek aro hi nang hoide, dhon sompot ayu unnoti gotton tar. Mane aro ikkun bek tar moge boi jom jom sagori penei posa pai, dole dale sagori nogori penei tar jinghani jahate ayu lamba gurinei mane tar jinghanigan jai oi. Aro endokke gurinei te godo pagine dole dale suge santiye moge boi adamme taralle daginei jahate mane te mane happy birthday endokke gurinei ubor je te je happy birthday palai, te gurinei te jahate jabotturi ayu lamba gurinei osuk bisuk bedi bedi manei gurinei happy birthday palai pare. Muiyo iyen judiyo tattun mane oi je hom ole iyen Bhogoban Buddhottun kamona guri dong, jahate te gore gore dhon sompotti ayu unnoti tenga poije osuk bisuk nei gurinei dole dale tar happy birthday tar jinghanigan jabotturi mane baji thai, endokke gurinei dole dale gurinei palei pare para. Mui iyen Bhogoban Buddhottun kamona guri dong. Te olode ar hor, ar tui mane tar sombonde jittun hobor pang, mane honei, te mor badi hudagan mane iyot pujei dilung di ai. Te ecche do mor 55 baror birthday, tomare bekkunore tani guri guri ne, guri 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 guri, senotte bekkuno ju mor dokkana, aro sroddha elo. Ecche olode mor 55tomo birthday, te bap ma gune sigon okto guri mui elung. Se amolot hinade bap ma gune pale di nw paron. Tole jokke punne bojor elung. Mo atta bore bisuddho ba purisuddho gurinei golden jubilee ijebe mani bene sittun dori bap ma mono jagan guri dibatte mo garo de. Ei mui birthday gorong. Jokke jokke ono birthday guri nw pare. Tole hinade ekku somoy lage. Jemon hinade silver jubilee, golden jubilee ittadi hinade age. Jemon hinade 50 bojore golden jubilee oi. Te 50 bojor oyong, sittun dori mui ei mo birthday an palana suru gocchong. Palani otte hitte bap ma gune more hudu hoito gurinei lega pora sigeyon, hudu hoito gurinei bhat tat jogeyon, iyegan dangor guri don, tole senotte ei mui mama dagi sorong gurinei mor hinade attiyo sojon bondhu bandhob aro mor guru thakur idukkun hinade elak tarare mor iye dinnot, birthday dinnot, idot tulibatte mui birthday palang. Ebong jene bobissote yo ecche mor pujoba guri guri aro bobissote jene sob guri, te tarayo ei jibonot jene hodokkani, hodokkani jinis pani anile gora pore. Ini golle mane hi oi, mui mone gorong amar bidire bidire jedokkani ekka tuli thai, sini mane age doi thai, ebong mane hissu no thai. Senotte mui jiddur parong, dukke sak puji loi mo birthday bhat haba. Senotte tomare mui rakko, jiddur pare, ecche bekkunore ek somare bhat haba. Te mui ecche somondo bai ecche high school-or headmaster, ei tar colleague, ikko LDC ecche, amar iyo Modern English School-or staff, mastor-un bekkun indi, jidukkun ma peye song somajje agon, bekkun indi, jemon ikko amar English Samburi, Chondron, Chakma, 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 te iyo ecche, te iyo agedi mor ei birthday mode, mor ei birthday gom, te ikko mo ai, ei je mo birthday yo, se hore, agedi do jemon Usha elo, eyo, Bekki, ebong modi ei, tomare, bekkunore mo otali yo dukkana loi odol bodol gurinei, ekkunu mui cake kan habana arombo guri. Na, na, gitto suno ikke no habe. Ate, iye guribo. Hisa hette? Ko pele dan da de. Ecche Parthajit Dhakar 55 jonmodin pala. Te enokke guri te bojor bagine je ta jonomdinno ekdom precious, mane senokke mone gore. Thik senokke guri te birthday bo te ta jonomdinno senokke guri palai. Te ta song somajje ba ei teachers, staff, ta jidu ham gore se somajjegun milinei mili te enokke guri mane ta jonomdinno palai. Mane adamme buro buri ba aro song somajje senokke milinei mili senokke guri te jonomdinno palai. Te bego hastiri direct suru gocchong video bo mui. Te hodani je sunno obo, hitte palai, hitte hi. Te muiyo kamona guri dim mui. Hakka jene nirogi hok, tar jonomo suge thok, iben mui Bhogoban Buddhottun kamona guri dim.